Es mejor. Molto meglio, se invece di entrare come trionfalmente devo essere. Ai, quella donna è pazza. Pazza. Mi viene a dire a me? Oh, te, ascolta, vieni, sì. Ti ho visto diverse volte lì, che ti rientri a casa, al buio. Ma ci faresti una cosa? Ci faresti domani il piacere di venire a parlarci del tango? Perché ci piace, perché vogliamo sapere com'è, com'è nato. Ma è pazza. Il tango non si può conferenziare. Non è possibile fare una conferenza sul tango. Un mondo così vasto, così ampio, così enorme. Così tango che fu tango, e quanto tengo. Tengo un tango. Tango che fu, che è. Tango, io e te. Tango del mattino, del pranzo, della sera a colazione, tango. Tango, io e te, tango. Tango come un tango. Tango che fu tango, e quanto tengo. Tengo un tango. E così nasceva. Così con come tutti questi misteri che girano intorno a questa casa, al mio bulin, al mio luogo dove mi incontro con me stesso, quando vuelvo de parrandas y de jodas, quando veo mis amigos nel caffè. Ma questa donna è pazza. Come faccio io a parlare del tango? E come? Quando? Vado lì, buonasera, vengo a parlare del tango. Perché il tango è tutto, perché tengo un tango, perché il tango che fu, il tango che è, il tango, io e te, tango, vos e io, tango, ciuppi, tango hippie, tango bestia, tango sogno, tango passione, illusione, canzone, tango. E quanto tengo? Non è possibile parlare del tango. Perché il tango nacque per caso. E come possiamo parlare di una cosa che nacque per caso? È fusione di spirito, incontro. Perché il padre del tango è il canchengue, il candombe, il arrabal. Me fa tic tac il corazón. Ma io non posso parlare del tango, perché io vivo nel tango, permiso, señores, perché tengo un tango che habla por mí. Y este tango, no se puede montar una conferencia sul tango, perché il tango è cuchillo, perché il tango è duelo, perché il tango è amor, perché il tango è passione. Corazón. Bene, ma puoi parlare anche del bandoneon. Se ti ho dimenticato, bandoneon. Se non siamo riusciti più a cantarci un tango. La mia patria, la mia Argentina. Buenos Aires, la tierra del plata. Buenos Aires, mi tierra querida. Yo pienso en ti toda la vida para cantar mi alegría. Y a la salida de una milonga se oye una nena pidiendo pan. ¿De qué pan? De cómo se ha arribado te. Clandestino, como siempre. Se è arrivato un giorno che nessuno già se lo ricorda. Un giorno in cui quei marinai ubriaconi irlandesi, non tedeschi, no,
crees que no? Te importaron o te la llaman por una grapa. Porque el tango es alcohol. Porque el tango es milonga. Porque el tango es pasión. Milonga para recordarte, milonga de vocación. Otros se quedan. No es posible parlar de tango. Uno torna a casa. Dopo lungo un yugo. Un yugo, yugar, yugar. Sugar, porque el tango es lunfardo. ¿Por qué? ¿Qué cosa es el lunfardo? Por ejemplo, prendíamos estos ragazzi, aquí va rivolta esta conferencia, ma aquí va rivolta la conferencia. A la comisión episcopale, cuando avete proscrito el tango. Cuando ha dovuto ballar la milonguita, la ha dovuto ballar davanti al papa. Oh, tango. Yo no voglio parlare del tango, porque yo soy tango, esto ya lo tengo. Parlerò allora del tuo cuore, bandoneón, que respirás. Contémosle a la gente, cómo es que nacque quel incontro, marinaio solo que estaba lì, aspettando la tua ragazza e que un giorno se ne andò. Marinaio, povero marinaio, tu che sì, che hai visto entrare creoli. Patrie diverse che si spostavano da un lato all'altro. E questo coltello. Il ricordo dell'infanzia. In casa lo tengo suelto il coltello. Contémosle, bandoneón. Permiso, caballero. Pido permiso, señor. Pido permiso. Con tanto respeto y veneración puedo tocar su bandoneón. Instrumento alemán, tedesco, alemán, estrano y diabólico, chillón, triste, malincónico. Yendo a la escalinata, con toda la esperanza de arribar a questo Buenos Aires, tierra del plata. Raccontare tutte le storie miserabili di quei immigrati che venivano con il sogno di coltivarsi la patria o scappavano dalla miseria per trovarsi una floreciente Buenos Aires, una floreciente Argentina che prometteva una Babilonia, una Babilonia. Così, fra italiani, spagnoli, tedeschi, francesi, inglesi, questo tango si volse dalla chitarra, dal bandoneon, dalla flauta. E nelle strade, nelle periferie, nei quartieri, nei arrabales, cantava la canzone. Arriba plateado. Por la luna, rumores de milonga, es toda mi locura. Hay un fuelle que resonga, la cortada mistonga, mientras que una bebeta linda como una flor. Con la quieta
lo de un farol. Barrio, barrio, este es el alma inquieta de un gorrión sentimental. Pena, ruego, es todo el barrio malé con melodías de arrabal. Barrio, perdona si al abocarte se me pianta un lagrimón, y al rodar por tu empedrado es un sueño prolongado que te va mi corazón. Una de tauras y cantores, de broncas y entreveros, mis amores. En tus muros con mi acero yo grabé nombres que quiero: Rosa, la milonguita, Rubio Amargo, y en la primer cita la paicarrita me dio su amor. Barrio, barrio, que tenés el alma inquieta de un gorrión sentimental. Pena, ruego, es todo el barrio malevo, melodías de arrabal. Viejo barrio, perdona si al evocarte se me pianta un lágrima, y al rodar por tu empedrado es un beso prolongado que te da mi corazón. Y al rodar por tu empedrado es un beso prolongado que te da mi corazón. Bueno, a ti, papá. Pretende que yo vaya a hablar de una conferencia de tango para hablar del quartiere, el barrio que me viene a ser, pebete, purrete de mi barrio, que tanto me contaste, que tanto me hizo tu madre. Parlare del tango e parlare anche di te, bandoneon. Volevi parlare di te, marinaio perso, di confini, di glorias, di encuentros e di passioni. E io vivo in tango. Oggi è il giorno che mi comparsita mi sta... Comparsita me está poniendo encima. ¿Por qué? ¿Cómo es la comparsita? ¿En tango uruguayo? Porque no solamente nació en la Argentina, nació también en las costas del Ñu, querido Río de la Plata, que también baña las costas del Uruguay, Montevideo, Colonia. Y así, el señor Matos y Rodríguez, o era el mismo, Gerardo Matos Rodríguez, escribe un tango en lo que llamó la comparsita. Porque del verde de tunca, tatunca, tatatatatum, tum, papapum, pam, pum. Más claro, que me pongo a hablar ahora de la comparsita, que es la comparsa, el carnaval. El carnaval era esas fiestas donde nos encontrábamos todos los años a mirar las minas, ¿no? Hola Dios, mujer. Con los viejos cajetillas, los señores Expósito, los señores Robledo, los señores Menchasi. Señores, toda gente con guita, tiene y soldi. Claro, la plata. Auspiciaban los carnavales, en donde íbamos a ver las pebetas vestiditas de percal. Y nosotros que éramos unos señorinos, las mirábamos pasar. Y le cantábamos, muchacho,
que porque la suerte quiso vivir en un primer piso de un palacete central. Que pa' vicios y mujeres, para farras y placeres dispones de un capital, muchacho, y la comparsita. ¿Eh? A ver si nos hace este honor, señor. Nos canta la comparsita, o nos las toca, o nos las suena. O el bandañón, ¿por qué no? Y claro, es el tango más popular que nos dejó nuestros hermanos Gerardo Matos y Rodríguez, el señor Matos Rodríguez. Toquémosle la comparsita, a ver si se pasa una conferencia sobre la comparsita. Porque claro, estoy hablando del carnaval. Señora me dijo esa cosa y me bloqueó para todo el tiempo. Porque me dice, pibe, ¿por qué no te organizás una cosa? Yo, mientras tanto, no soy un pibe, soy un tipo de 40, me canto las 40. Las 40 es un juego de cartas, y que cada vez que uno se acuerda de que la vida te está llevando a esa historia de haber 40 años, 40 años, 40 años, con el pucho de la vida, aferrado entre los labios. Aquí pone un pozo para la dimensión. Parliamo allora de la milonguita, ¿por qué no? Parliamo de la milonguita. ¿Qué decís? Parlamos de la milonguita. La milonguita era una señora, una señorina, una chirusa, ragazza, pebeta, una minita, una nena. Una nena. Que hace poco me abandonó. Conocí a esta nena cuando tenía 17 años. Era un pibe. No murió. Habíamos empezado a conocer el mundo juntos. Qué bello era. Juntos. Insieme, yo y lei. Era una humilde ragazza del mercado. Se llamaba Margherita. Margherita. Como el tango. Que no hay un tango que es Margherita. Yo me presenté. Mi nombre es Carlos. El único nombre que existe en el mundo del tango, varón. De macho. Mi nombre es Carlos. Carlos del tanguero. Pero porque me llamo así no quiere decir que me pueda armar toda una conferencia. Una conferencia está mala. Una conferencia está la mata. Una conferencia sobre el tango. Andar a spiegar. Buonasera, io sono Carlos, il tanguero. E questa è una conferenza sul tango. Tutti, buoni, zitti, ascoltatemi. Io c'ho da dirvi una cosa. Il tango nacque nel tardo 800, di genitore candombe, di madre milonga. Ma aspettiamo, prega, per favore. Per favore. Allora, la milonga. Margherita,
lontano. È lontano. Ti si vede, pelandruna, Macanara. Perché sei nata nella miseria di un quartuccio d'arrabale. C'è un qualcosa che ti vende. Io non so se lo sguardo o la forma di chiacchierare o di ragionare o di essere in piedi. Ma tuo corpo abituato ai vestiti del percale, vestita umile come eri, Margherita. Ese tango de compases tentadores donde triunfaban y desde lejos se te bronca pelandruna bacanada. Que naciste en la miseria de un cuartucho de arrabal. Desde lejos se te embroca, pelandruna bacanada. Que naciste en la miseria de un cuartucho de arrabal. Hay un algo que te envuelve, yo lo sé. Yo no sé si es la mirada o la forma de pensar, de charlar o de estar parado tu cuerpo acostumbrado a las pilchas de percar. Ese cuerpo que hoy te marca los compases tentadores de un chofica veterano que al yujillo te largó. Me revienta tu presencia, pagaría por no verte si hasta el nombre te han cambiado. Ha cambiado tu suerte. Ya no sos mi Margarita. Ahora te llaman Margot. Porque tango en pianto. Porque cada tango es una confesión. Porque el tango es escrito con la lágrima. De abandoni, de donne che hanno detto basta, me ne va, de quando la vita diventa insalita, si abrace por este mundo la vergüenza de haber sido y el dolor de ya no sé, porque el tango es pieno di pianti, porque el tango es perché il tanguero piange, o no, pebete, Oh no, pero este lindo. ¿Qué has visto? ¿Has visto piangere a tu padre, a tu nono? Él que no llora nomás, ma. Y él que no fale su gil. Dale nomás, dale que va. Que allá en el horno se vamos a encontrar y claro. ¿Y cómo me faccio yo domani alzarme presto y andar en... Y ahora si me meto a piangere por Margot, ¿cómo hacemos, pues, para mañana? Ir a hablarle a esa gente. Andá vos, pibe. Vos que estás en edad escolar, vos que sos escolarizado, vos que sos estudiante, andá vos, pibe. Agarrá la yeca y salí, pegale derecho. Pegale derecho, que vas a estar hablando al revés de todo, al verde, de coso, de saco, de coso, de pongo. Y vamos a hablar de la Marguerita. Y vamos a hablar del tango, y vamos a hablar del bandoneón, y vamos a hablar del río de la Plata, vamos a hablar del lunfardo, del idioma que nacue, de toda aquella lengua que nacue en el cárcere, en el AMPA. O podemos hablar de cuál es bronce. Podemos hablar de cuál es bronce. Y cuando yo arribaba a casa, sfogavo con gli abitanti della casa
di tutto il mio mal vino. Io avevo promesso che era l'ultima sbronza. Gliel'avevo cantato al bandoneon. No sé, no me digas, tenés razón. La vida es una herida absurda y es todo, todo tan fugaz que es una curda nada más, mi confesión. Un poco de recuerdo y sin sabor gotea tu rezongo lento. ¿No ves que vengo de un país que está de olvido siempre gris tras el alcohol? Contame tu condena, decime tu fracaso, ¿no ves la pena que me ha ido? Y háblame simplemente de aquel amor ausente, que es un retazo del olvido. Pero ese viejo amor que tiembla abandonión y busca en un licor que aturda la curda que al final termina la función corriéndole un telón al corazón. Tutta la mia vita sono stato un brutto bandoneonista. Come comprendere quel mistero che nascondi? Thank you.
Parlare di te tango sarebbe come tradirti. Perché stai vivo. Sei una cosa viva, sei. Sei dinamico, sei accessibile, sei di tutti. Sei patrimonio mondiale. Parlare di te, bandoneone, è banalizzarti. E parlare di me. Ogni tango è una confessione. Per quello è fatto di pianto. Perché il tango è fatto da quei momenti più viscerali dell'uomo. Perché il tango è fatto col vissuto. Ha detto che soprattutto è una confessione. Il tanghero nel tango riconosce su vigliaccheria, su vizio, faccio fare una conferenza su quello. Mi potrei trasformare, mi potrei. Mi potrei travestire di loco e andare a raccontare con una cornetta y andar a decir que las tardecitas de Buenos Aires tienen ese, qué sé yo, ¿viste? Salí de tu casa. Sé que estoy piantao, piantao, piantao. No ves que va la luz rodando por Callao. Que un coro de astronautas y niños con un vals me baila alrededor. Baila, vení, volá. En tu porteña soledad, por la ribera de tu escote vendré, con un poema, con un trombón, a desvelarte el corazón. Loco, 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 como un acróbata de mente saltaré, sobre el abismo. Sábanas, a desvelarte el corazón. Salgamos a volar, querida mía. Subite a mi ilusión super sport y vamos por las cornisas con una golondrina en el motor. Y nos sale a saludar la gente linda, linda. Yo, loco, pero tuyo. Provoco campanarios con la risa
y al fin te miro y te canto. Quéreme así piantao, abrite a los amores que vamos a intentar la mágica locura total de revivir. Vení, volá, vení. La, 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 la. Cosa del tango, que no la había dentro. Un despliegue de barbaridades sutiles. Un recuerdo de una novia que fue. Un piano. Sí, oggi avevo voglia di piano. Per preparare quella conferenza che io non sono in grado di fare. Quanta impotenza c'ho. Tutto smontato. Tutto il mulino. Tutto il mulino. Per niente. Tutto smontato. Non voglio uscire, no? Io rimango qui, in questo mio fallimento. Ora sicuramente starà persona nella sveglia per mandarmi a dormire a letto. Ma io rimango qui, domani non ci vado a quella conferenza. Domani non ci vado, io ci rimango qui e io non vado nemmeno a dormire. Il tango maschilista, per esempio. Ecco, diciamo quello. Il tango maschilista. Perché anche sindrome del macho, no? También. Llorar. Por eso es maschilista. Perché è scritto per gli uomini. Di valore, di coraggio. Però che ovviamente si sono trovati a terra. Io ho scritto un tango. Potrei parlare dei miei tanghi, perché no? A lo mejor è l'ora buona che llevaste un tango a conoscere il mondo, a florecer, a che caminen, a che bailen, a che canten. Tus tangos, pibe, Carlos, tus tangos son criaturas abandonadas que cruzan por el barro del callejón. Eso ya lo dijo otro. Cantar es tu tango. ¿No tenías un tango sobre un travestito? Claro. Tenía un compañero de escuela, le hablo de ese. De Rumén, que se transformó en Marisol. Claro. Rubén, que se transformó en Marisol. ¿Qué le pasó a Rubéncito? Pobre Rubén. Rubén, la escuela. La escuela, Luis, era pomodrino, pichino. Arrivava spesso tardi, tutto pettinato, tutto d'un pezzo. E poi, ovviamente, mentre nosotros íbamos a jugar la pelota, claro, él con las chicas. Y ahí, que chicas y chicas, que jugaba a la maestra, que jugaba
con le bambole. Claro, Rubén se empezó a dar cuenta que estaba enamorado de un señor de otro de su edad. También mí, también de mí. Y bueno, ¿qué pasó con Rubencito? Claro, en el cuartier Rubencito muchas veces venía perseguido por los otros muchachos. Nosotros jugábamos al fútbol y Rubén se quedaba ahí mirando. Y bueno, entonces ahí entre los aguanes y los garages, yo no estaba, me contaron qué pasó, lo que pasó. Que le hicieron una cosa rara, fea. El Rubencito lo contó, lo dijo a los padres, papá, mamá, escuchame. Tengo que contarles una cosa, los chicos me tocan. Esa fue la confesión de Rubén. Y regate mi fano del mal. Ciertamente. I suoi genitori che erano signori tutto di un pezzo non riuscirono a picchiarlo, ma lo mandarono via di casa. E le dissero: sarai bravo con quei pantaloni corti, ma i lunghi non ce l'avrai mai, non mai sarai maturo. E lui se ne andò travestito da ragazza. Fuiste el primero de la fila, venías peinado a la gomina, entre ausentes y ratieras, varoncito empaquetado, con recreos y muñecas, de jugar a la maestra, escondidas y veredas. En tus sueños con los rosas, de peluches y con pinches, llorabas los acechos del sabor y del garaje. Y en tu confesión, tus viejos te han matado. Serás bueno con los cortos, pero con los largos jamás. Y te fuiste caminando por ahí, muy cerquita de las vías, barro y hipódromo estación, entre el turf y las picadas, disfrazada de tilinga. Espejitos de nada, carteritas de charol y trabajo duro, duros días, duras noches, boca llena, piernas, piel, pestañas y una colección de plásticos para tu piel. Y después, Panamericana y otros rumbos, barrios pobres y taxistas que no entienden lo que ha sido, hoy no sé por dónde es. Estás tristes, trágicos, trágicas amigas. Te dice que te has pirado. Que ha cambiado todo el giro. Que salías con un chumbo. Muchas cosas vos sabías. Demasiadas comprometidas. Para una piba como vos. De sueños mal logrados, por tu amor te han jurado corazones entre sopapos y maltratos, oportunistas y estafadores. La mala vida es tu amiga. Feliz en
en tus horas de mujer. ¿Pero quién le va a importar? Que hable de un trapo, de un travestito, si el tango es cosa de hombre. Yo remango, güey. Yo de marino enchivado. Yo de marino enchivado. A far un chamuyo, una sanata. No son pronto para andar a hablar de tango. No son per niente pronto. Debo hablar de nuestra historia de los cuchillos. Claro, ¿por qué no? Podéis hablar de la historia de los cuchillos. Vamos. Vamos a combatir, hermano. Vamos a combatir, si sos guapo. Dale, ¿qué te pasa? ¿Qué te pasa? Vení, vení que te guapeo. Vení, vení. Tenés coraje, tenés garra, tenés pasión, tenés talento. Vení, vení. Claro, que me ha cantado lo criollo. La historia de una milonguita, como dije antes. Entonada con mi hermano Ibarra. Los hermanos Ibarra. Juan Ibarra. Y Carlos Ibarra. Para servirle. Yo soy el hermano más chico, pero soy mucho más alto que él. Pero bueno, che, pará un poco, ¿qué? Yo soy un poco más bajo, porque tengo más peso y por eso... Bueno, no estamos a hablar de lo que pasa. Vos, decime bien, vamos a cantarle a la señorita. Porque nosotros somos dos guapos que por el cuchillo cantamos el duelo criollo. La historia de una ragazza, bella, bella, simpática, que se asomaba a nuestro balcón, ¿te acordás? Sí, sí. Me acuerdo muy bien. Le cantamos mientras la luna serena. Claro, cantémosle la luna serena. Permiso, pibe. Mientras la luna serena baña con su luz de plata, como un sollozo de pena, se oye cantar la canción, la canción dulce y sentida que todo el barrio escuchaba cuando el silencio reinaba sobre el viejo caserón. Cuentan que fue la piba del arrabal, la flor del barrio aquel que amaba un payador. Solo para ella cantó el amor al pie de su ventana, pero tu amor por aquella mujer nació en el corazón del taura más ventao, de un farol en duelo criollo vio bajo su débil luz morir los dos. Por eso gimen las noches de tan silencio esa calma, esa canción que es el broche de aquel improviso me sono trovato dentro un sogno e sono svegliato con tutto questo. Un tango surreale de pebetas y percantes. Y era todo un sueño. Casi un himno. El incubo de que una señora me vea aquí esto, de preparar una conferencia sobre el tango. Va. Menos mal. Era todo un sueño. Era todo un sueño.
del bandoneón, la del cuchillo. Hablaré de cosas felices, que serán mejor, me pondrá más contento, me llenará más de amor. Qué bruta historia. Tú te acuestas. Solo un falito. Ese es mi fracaso. Solo un falito.